Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei hei ni Ravguangc aniu khang kakum kaganv gaymei tiilou dana, aniu Ravguangc tuang latsia swn cham ni khang kaganv gaymei laatowmei khang thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou ni sei Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kan di tho. Kumna sei tuang tingmei khou ai rui meic guayna khou kathay nchamlou nimei tuang Bible bam ruina Third John, kathumhmei tuang John khou tei aniu meic guayna khang para kathay nchamlou khou tu kum salou ni e. Kumna Third John hei thow rui hy tuang cho, tabui khang hy tuang cho tw thei mi personal letter swna Gaius khang kamei ruina John rui hy tuang e twmei how e. Gaius ruina nchumhmei khou tat bammei khang tei thuanc kumei, hei tangv khou rui kamei ginki phay pammei khou lungning gut lana Khrista tuang siamruimei nunc guay ta ginki phay pamna bammei tuang taanv tei continue swna khatni mi tuang gaymei tuang taanv tei taanc keyna bam o de ta mi hei katiuloumei tuang chithi swna mi hei Gaius khang John ruina hymei tuang e twmei how e. Kumna mi tuang katuang kuidunmei tuang lakang ruina tabui tuang the truth, nchumhmei. Mi hei Third John hei chapter khatna de, tiki mi khou tei six time luan charuk hei nchumhmei, nchumhmei, nchumhmei khou tat ro, nchumhmei khou tat ni ne, nchumhmei khou bammei tei gay e twmei khou aniu mpeyna khou tei pa gay de, luan charuk how puni. Kum zaeng khou sei mi tuang Third John khou hei three types of church members. Aniu phuamling khou ne, asei mi tuang Third John khou nai bammei tuang maansei kazat hei type kathumh hei, kheiliak kathumh hei aniu zauc kidalou khou tw tuang the. Kum zaeng khou three types of people, mei three characters in Third John. Third John khou hei kheiliak kathumh hei nang ai ta asei lungcna bammei tabui tuang kheiliak khou lungcna bam tuang. Kheiliak kathumh khou thow thow cho tiki Gaius twmei khat nai puni, Diotrephes twmei khat nai puni, Demetrius twmei khat nai puni. Mi kathumh khou tei asei ai sa keymei ganv khou nang tuang kheiliak, atuang kheiliak tei ai ni tabui tei cho, o, ai ni mi tuang kheiliak khou lungh khang nai ding e ni twmei tei aniu meic guayna para la khang sw khou tw tuang e. Phuamling tuang member kazat kathumh khou reymei tuang zat rey liangmei khou rui ta sa kamei Gaius. Gaius hei thow cho twna zauc tiki walk in truth, nchumhmei khou tatmeipu e twmei hei verse kathumh khou tei how e. Gaius hei nchumh makmei khou taanvmeipu ramh e, kalingmei khou nchumhmei khou tatmeipu, sameipu, taanvmeipu the twmei aniu how the. Ganv sang thu ganv khat tuang zauc zauc lana nchumh mak sini, tii nchumh khang swmei tei ramh makmei tei kalingmei nchumhmei khou Gaius hei tatmeipu e twmei how e. Mi kiu kamei takum tina Jisu Khrista ta thaymeipu, Ravguangc latdanv piumeipu tina John 8 tuang 32 khou aniu compare sw zauc khou, Jisu rui kakhou lwmloumei nunc guay khou mi salou kummei tuang lat the. Kamei rui kum sa e, ai rui dincloumei tei nangniw piu bammei thei, nangniw aziap ling the twna sa e. Kumna nangniw nchumhmei ta thay puni, kumna nchumhmei tei rui nangniw ta bangc khou rui tiiduaklou puni e. Version baihmei khou, English khou ruina ningthiumei tiswlou puni e twna sa e. Nang Ravguangc khou bammei tei thu, nang Ravguangc tuang ziap ling the. Kumna nang kaziap swna Ravguangc khou bammei tei nang kaziap swmei pang khou rui, Ravguangc khou bammei pang khou nang nchumhmei ta thay puni the. Kumna Gaius hei ne Rav ta thaymeipu, Ravguangc tuang latdanv ni piumeipu twmei thu kamei hei nchumhmei, nchumhmei khou tatmeipu e twmei Gaius tuang character khou kheiliak khou rey liangmei khou aniu how the. Kumna kamei nchumhmei khou tatmei na ramh makna Gaius hei maansei ganv khat ta ne nchumhmei khou tiitatlou khang kamei ruina mpeyna khang khaloumeipu e twna sa e. Ganv khat ruina simei tuang chang khou, ganv khat rui gay makmei tuang panty khou, nchumh makmei tuang lasa lusuan, mbiangmei tuang panty khou lungc bammei tei thei, nchumhmei khou tiitatlou khang Gaius hei ne karana nchumhmei khou tatmei ramh makmei nkhaloumeipu khat the twmei how e. Kumna kaneimei tuang character ruina faithfully did whatever he does. Verse 5 khou zauc e thei, Gaius twmei tuang pu hei kamei rui taanc kamei guay tei lwmnuhmei swna taanc pun the twna sa e. Aniu hei ne aniu tuang kaikhunc khou puni, aniu tuang nac ding khou sini, aniu tuang kailuangc khou bam puni, aniu tuang phuamling tuang member khat bam puni, heipu tu rui, heipui tu rui sw kan ni ta suai dan tarum the twmei aniu kakhou lwmmei nai ding cho, lwmnuhmei maansei. Mi tei kumna Gaius khou ne taanvmei kaguay khou lwmnuhmei maansei khat sw e twna sa e. Aniu OT ganv khou ni zaucmei ganv khou lwmnuhmei maansei tuang panty khou suaihiam gayna laatow kummei aniu Genesis 39 tuang akhak rui pa key the. Joseph tuang panty khou aniu how e. Kata zauczihmei, amei tei kachai kapu kachai rui nganvna kata zauczihna bangc khang Egypt thang zuaclou kameipu. Tii kamei hei nchumhmei tuang panty khou taanna nchumhmei tuang lasana lungc rammei ganv khou bangc khang zuaclou kamei tei, kata zauczihmei nunc azuh kata tiibou khang sw bam sini, katuang panty khou Egypt khou tuang governor tu sw dat kamei tei nchumhmei tuang panty khou lungc tina mi tei Joseph tuang panty khou na laatow e tuang e. Kumzaeng khou Gaius tuang character hei ne taanvmei kaguay khou lwmnuhmei maansei khat sw e twna sa e. Kathumhmei tuang kheiliak character sina hospitality. verses 5 and 6 khou zauc thei 3 John tuang. Kamei hei ginki phey pam thaymei, ginki phey pam chuimeipui pu, maansei gin khat ta chakhwang swlou thaymei, laalou thaymei pu e twmei Gaius tuang character khou how e. Kummei zaeng khou sei nang khou ni mi tuang kheiliak guay hei nai de. Nchumhmei khou ta bam de. Nang tatmei guay khou lwm nuhmei maansei tuang panty khou lungc bam de. Ginki phey pammei tuang panty khou lungcna bam de. Aniu OT ganv khou zauc thei Genesis 18 tuang akhak rui pa kei thei Ravguangc ruina Abraham khang hei baanchara ndiu guang tuang. Tiki Abraham khang twmei tei maansei lwn swna kamei maansei khang how patlou tuang. Mamre khou kamei ruina bam bammei tuang context aniu zauc kei thei Genesis 18 khou pa kei de how puni. Abraham rui maansei thena baanchara guay ti hei riulou chuyna riulouna titu tizanglouna kakai khou tibang chuyna tibangloumei ganv khou, asei hei Abraham khatni Sara tuang panty khou karapou pey lungc kei kamei tang khou kanei khang Isaac, mi kumhmei tuang ganv guang namei ganv khou nkunc Sara nang pam khou ngana khat nai pun thi de. Kadihlou tei kachang changna tingkum guang guang namei ganv khou mi tuang tingmik khou tei nampou gay pualou kamei tei how e. Mi tabui zaeng khou rui cho, ginki phey pammei khou gin khat ta tipialoumei tuang panty khou lungclou tina mi tei pat kan tuang e. Kumna Gaius tuang panty khou ne mi tuang character kheiliak tei nai e tuang e. Kum zaeng khou nang khou ni mi tuang kheiliak tei nai de. Aniu khou ni mi tei mak ge ti thu nai khang aniu character hei Gaius tuang character khou aniu para gaymei laa tow e tuang e. Exodus 22 tuang 21 khou zauc kei thei, Do not mistreat a stranger swna sa e. Gin, nang thay how makmei maansei ta tei sina swlou tu, chakhwang swna kadanlou tu, nang khang suaihiam e twmei nai. Mi tuang kheiliak tei Gaius khou ni nai e twmei aniu meic guayna how the. Kaneimei tuang character kathow cho tw tiki Diotrephes tw e. Verses 9 khou 10 khou pa kei timei tei how puni. Kumna Diotrephes hei thow cho twna katuang kheiliak katuang character hei zauc tiki, love to have preeminence sw sa e. Mi kiu thu meic baihmei khang chuang hei kamei hei itop topmeimei, meic baihmei ruc khou tei kamei hei bam ni tuang, daih riu swmei, ngamv kawmei khou bam nimei, pumtan ramei tei kata maansei khat ruina position kawmei khou kamei maansei khat thuanclou nimei tuang panty, thuanclou kandiu nimei tuang panty khou lungmeipu khat e twna sa e Diotrephes hei. Maansei khang chuang hianmeimei khou, maansei rui ku tang makmei khou, maansei guay rui kata chakhwang champouh swloumei tuang panty khou, daih riu swmei tuang panty khou lung nimeipu khat the twna sa e. Kumna sei hei aniu phuamling khou ai hei thow cho, nang hei thow cho twmei hei thay makna Diotrephes tuang character naimei pey ni nai. Ai ni phuamling khou thu rank kawmei kha khou, post akha khou ai ni sw ni diki twmei tuang mentality, mi tuang character tei Diotrephes khou nai bammei tuang character tei pey ni nai bammei how e. Ntawmei tuang video hei zauc zauc khou si heipu rui sa bammei lat hei chanui kumna aniu thu kiuki kiukamei kumna masa thu kakhan bam e. Mi kalingmei tuang lat kamei sa tuang e. Mata kai nimei tuang video hei zauclou zauc khou. Aniu tuang Guam society, church tuang society, ni rat ni tu, sian sin mai na rakai, na, tum ai tum hak mak tat, tum hak ni mai na rakai, ram nai, kakhang platform nai tu de bai. Kumna ka dai. Aniu lungcsimei tumei pu ta ti khat si kala laalou tuamei na. Sian sin mai na, kai how tu gay mai bam tu sini, sian sin na tai, ken tai ti gay, social work khou kei nau dui kummei laalou, guitar ki show kummei lulou bu the. Meipu lat ti thu. Popa, mi tha kum ni tuang ni thui bai. Kasang the. Popa, mei thuang kazanc ta tu ni ti nunc ta, kaling tu, pam tu how ni sa ma tu. De, nunc da ram ning ko. Mi hei taw tabui zaeng khou rui cho tw tiki, mi aniu tuang church tuang weaknesses nai the, church tuang suanmei pey ni nai the. Heikumhmei maansei tei aniu piulou khou rui, sei kalang khou politician akhat, ramei tei military force akhat khou bammei, social workers, ukil, advocate ni, businessman kazat pey ni nai the. Kaniw tuang line thu bai the. Kamei kamei taanv nam tuang katuang profession khou tei gayna taanv mak khe na. Diotrephes tuang character tei kumna ai ni church khou thu committee khat khou ni, board akhat khou ni, mission tuang khou ni, ramei thei development tuang khou ni, ramei tei sei deacon board khou ni, kamei ni post khat phungclou ni tuang. Kum tina sei aniu phuamling khou thowkumhmei maansei rui na, tai tigaymeipu, latrik thaymeipu, latrik katina thaymeimeipu, kaikhunc condition gaymeipu, kalat tatmeipu, mi ti hei kamei politician bam puni, businessman bam puni, social workers bam puni, Ramei tei ukil advocate bam ni kati charge kapiulou tuang. Maansei zauc zauc tuang. Kum tina maansei zauc zaucmei tuang outcome khou tabui cho tw tiki, kaniw tuang ideology thu bai thena. Politician khat ruina mission tuang taanv khou phuamling khou gut tamei ganv khou, church ministry le politician thu tabui nunc cham tu rumei. Katuang mentality tei bai kani de. Force akhat rui, sipai khat tuang, fauji khat rui guangna phuamling tuang khou tamei ganv khou kamei commanding by force tuang sense ana kakhou nai puni. Business tuang maansei khat rui gutmei ganv khou tuang khana na katuang lungning khou ti nai puni. Kum de aniu Christian ministry khou hei, piu nimei, piu lak nimei, maansei kalang thay kha nai e ti tuang e. Nguay, politician ta church khou lou nuh mak khe ti tuang ramei. Church member ti sw mak khang ramei. Ramei tei businessman ta, ramei tei sei hei social worker khat ta, advocate, ukil, hei ti aniu church khou member khang piu riu tu tuang ramei. Ti kaniw guay ti thu tithe ti chui bam puni, ravkai ku katup chui bam puni, tabui bam puni, katuang line bai e. Kum zaeng kati thu as a church, as a good church membership, phuamling tuang member gaymei ding e twna kaniw guay ti chakhwang sw ruina, kaniw guay ti hei regard chakhwang champou sw kaniw guay ti ni gaymei tuang church member khat khang tu laalou o. Tiki tu nang hei kapi sei Diotrephes tuang mentality ta ai ni kapi khat tu sw ni de. Nang ta Ravguangc rui kawlou mak se, nang rana nang rui dai ni, dai riu sw nimei ngam pumtan post akhat nai ni khou rui nang phuamling khou gutmei ganv khou, mpeyna phuamling ti tii bak e, phuamling tuang bumaengh tuang panty ti tii suan kei e. Kummei zaeng khou aniu phuamlingmei maansei nunc guay ne thaylou nimei hei, nang tuang church member khou ningting azuh bam tu, lungc gay chingkhiu bam tu, tithe azuh tii bam kan diu, katuang profession tei ta bai the. Kum zaeng khou kata ngam kawmei khou, bam kawmei khou thu, tabui nungc sini mi tei aniu lou lak ni tuang e. Diotrephes tuang mentality naimei maansei ruina gut pi ganv khou, aniu phuamling tidai thaumei phaan khang tina kabiulou puni, bumaengh tuang panty khou tina phay suilou puni twmei guay kum salou nimei tuang e. Kaneimei tuang Diotrephes tuang character hei tabui cho tiki, kamei hei kawmei khou bam nimei khat the. Hei tangv khou kamei ruina dictatorial power in the church, phuamling khou commanding, military tuang command za tei kum swlou ni nai, ai sam khou kum piu ni de, atuang idea la ni de. Dictator swmei tuang power khou tei Diotrephes bam ni pu khat the twna sa e. Christian tuang ministry tei hei tei reymei ti tuang e. Chwn cham lung chammei khou, liu kei niamh keimei khou, nzianmei khou aniu mi taanv khou mi nthuih khang de. Ntaw hei law tuang dispensation, Moses ganv khou tuang zuk tei thuluai kan the ti tuang e, grace. Liu kei niamh kei le aniu sei hei phuamling khou taanv mak ge the. Diotrephes tuang mentality, katuang characters, dictatorial tuang power khou lungc kan ni the, phuamling bak the ti tuang e. Kathumhmei khou ruina Diotrephes hei no hospitality twna sa e. Verse 10 khou tei 3rd John tuang, kamei hei ginki phay pammei khou khat sini nthuih makmei pu the twna sa e. John ta nganvna, ata nganvna, aniw ta nganvna laalou mak ge twna sa e. John ta laalou makmei kani tabui zaeng khou kamei laalou mak tuang cho tw the. John ruina kati hei dai riu swmei khatni karana katuang ngam khang, katuang hym khang taanvmei thu, Seitaan tuang tool, Seitaan tuang khulai de, Seitaan khou rui guang tuang de, mi tei nai nuh mak ge twna ncham ti khou rui, nchumhmei gaymei tuang la nchammei ta tei Diotrephes lazihna John ta nganvna ginki phay pam khou laalou mak tuang e twmei scholar azuh nunc guay di hi e. Kum zaeng khou sei hei aniu Diotrephes tuang character tei nang khou nai bam tuang ni. Sei aniu zaucna bam ge karang karana, o, ai ni katina aning swmei khou, kawmei tuang position khou khou, rank khou khou, post akhou khou, ai tu bam nimei ding the. Maansei rui kahaw mak sini, maansei rui la ni mak sini, Ravguangc rui kawlou mak sini, tu bammei tu nang mi khou tei kalai pa khanai e tuang e. Asei aniu Zeliangrong tuang phuamling kaguayna khou mi nai the. Mi guay hei rui church tuang bumaengh tuang panty khou titheina bam tuang the. Diotrephes tuang lungning naimei guay tei thu nzianlouna sei aniu kalai pa khanai e tuang e. Kathumhmei tuang character khat kanaimei khou ruina Demetrius akhat nai de di e. Verse 12 khou zauc e the. Demetrius hei thow cho tw tiki kamei silver shrine twna sa e. Dandi dimei pu khat the twmei hei taanv rui ruhna chakiu tuang suina padeih khou zauc e the aniu guay how puni. Ringcnuh khang ntaanv dana kamei dandi dina bammei pu e twna sa e. Kumna kamei thu tabui tuang character nai cho tw tiki, he has a good testimony, report of all men. Kakhou hei testimony gaymei nai. Demetrius thu kalingna samei pu ding e, nchumh la taanvmei pu e, latniam samei pu e, kuaklou thaymei pu e twmei hei testimony hei Demetrius ru khou mpeyna maansei guay ti e twna sa e. Maansei guay ruina kalam khou ganv khatna sini si e twna samei mak ge twna sa e. Verse 12 tuang A khou zauc e the. Hei tangv khou ruina mi maansei guay rui samei na ram mana, maansei guay tuang testimony na ram mana, kakhou inborn, verse 12 tuang B khou zauc e the, 3rd John tuang. Kakhou puanc parau khou rui kakhou gaymei tuang, nchumhmei khou tatmei tuang character tei, mi tuang kheiliak tei kakhou nai e twna sa e. Kum zaeng khou sei hei Gaius the, Diotrephes the, Demetrius the, mi ganv thumh tau aniu kheiliak kathumh pap kumna khou tei tabui tuang kheiliak nang khou nai tuang. Sei aniu meic guayna Gaius khatni Demetrius khou nai kamei tuang kheiliak tei aniu nai khang ta khwan e tw kum salou ni e. Gaius nchumhmei khou tatmei pu the, taanvmei guay khou lwmnuhmei tuang maansei khat swmei the. Ginki phey pam thaymei pu the Gaius hei. Demetrius na tabui sa bo, kamei hei maansei guay rui kalam khou sa chuymei, sa kasi zat makmei. Heipu tei thu gaymei ding e de Demetrius tei. Hei tang karana kakhou puanc para khou rui nchumhmei khou, nchumhmei kheiliak naimei pu e twmei how e. Kummei tiki sei, Diotrephes twmei pu thu, thow cho tw tiki, dai nimei, sang nimei, bam kawmei khou, post daihmei khou, bam nimei, daih riu sw nimei tuang maansei khat the twmei ni guay how e. Diotrephes tuang panty khou kumna, mi tuang kheiliak tei kumna asei aniu phuamling khou ne, Ravguangc rui nang ta kawlou ma, maansei guay rui nang ta kazanc khana, nang tuang tei zaeng khou rui, nang tuang education zaeng khou rui, ramei tei nang tuang kaikhunc tuang position zaeng khou rui, nang ta chakhwang champou swlou bammei ti hei, nang rui nang kawmei tuang bam khou nang ku lana nang ni phuamling khou taanv sw ne tw khou rui, phuamling tii bak bam tuang the. Politician khat tuang mentality le, ramei tei katuang ideology le, force, military khat tuang ideology, katuang mentality tei mpeyna baihmei tuang de. Mi tei phuamling khou kariu khang sw bammei ganv khou, kamei rui kahawmei khou tei, politics rui na political zat thangc, military khat rui na katuang law zat thangc, commanding zat thangc ta, businessman rui kakhang tuang khang twmei tuang dang thangc lungning khou gut, twmei ganv khou phuamling khou lat pat bammei hei, aniu Ravguangc rui kawlou makmei, karana daih riu, karana ngamv phungc nimei maansei gay khou rui na, asei Diotrephes tuang character naimei maansei nunc guay tei, mi tei rui phuamling tii bak bam tuang e, bumaengc tuang panty khou tii suan kei bam tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay khou salou nimei, aniu Gaius akhatni asei hei Demetrius tuang kheiliak tei aniu naimei sw khou, kum kani the aniu phuamling khou, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang society khou kaguay ni hei gayna lungc puni. Tiki the nang tuang panty khou Diotrephes tuang panty khou lungc kani the, problem, kaikhunc khou, phuamling khou, society khou patna bammei ai kakhang sung kawmei tuang bam khou dung khang, mi tuang daih riu sw nimei maansei tei rui phuamling ta tii bak e. Phuamling bumaengc tuang panty khou tii suan kei e. Kumna meic guayna khou sei salou nimei thu aniu Diotrephes tuang character, mi tuang kheiliak tei thu nai bam khwan ni the. Aniu ganv kei lana, Gaius khatni sei hei Demetrius tuang kheiliak gaymei tei aniu naina lungc pw khou, ramhlam kaguayna khou aniu bumaengc tuang panty khou ni, nang tuang kaikhunc khou ni, nang tuang phuamling khou ni, kaguayna hei nthuihna lungc puni e. Meic guayna khou kariakloumei tuang the, chuloumei guay khou kaipouc Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.